Saat main sama anak, tiba-tiba batuk melanda. Makan pun batuk-batuk juga. Rasanya tuh gak enak banget deh. Tidur juga gak bisa. Ujung-ujungnya sakit kepala gara-gara gak bisa tidur, gara-gara batuk melanda. Pusing deh aku. Nah, untung ada obat lamandel ini. Cara herbal mengobati radang amandel dengan cara alami. Obat ini selain meredakan batuk pilek dan radang tenggorokan, juga meningkatkan nafsu makan, meningkatkan daya tahan tubuh, meningkatkan konsentrasi juga loh. Ayo lawan amandel dengan obat herbal lamandel, rasakan khasiatnya.